Perdón por el sonido. Pero vamos a ver si una persona me sigue la letra de la canción. Y si tú quieres bailar, con Valeria, cantar. Ya me encontré con Sofía. Debes compartir, te vas a divertir. Si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todos mis amigos y amigas.